Igqiza eliphezulu kwinkonzo isipolisa likhokhelwe ngumphathiswa uBheki Cele baqale bandwendela isikhulu samapolisa esaziwa ngokuxelenga kubuthithitsholo nobugqitala ekulweni lwaphulomthetho kummandla waseMthatha. Umphathiswa uphinde wanendibano namagosa aphezulu kwicandelo lamapolisa kwisakhiwo iPRD waze kamva wandwendela usapho lakwa-Mtwa nekuyindawo yexhwayelo apho isizile kusenzeka khona. UCele uthi abenzi bobubi bazonqakulwa bagagiselwe kwesimnyama isisele nokuba ngubani na. She was failed by many of us, was failed by friends, was failed by maybe some members of the family, was by the community and all that. We have checked, we'll go and thoroughly check that there is no record of her being reported or her reporting. She might not have been in the space of her reporting, but somebody somewhere knew what was happening. UCele ukholwa ukuba baninzi abantu abahlulekileyo ukuhlangula uNamhla kwingxaki bejongene nayo kuquka amapolisa abahlale kunye nosapho nakakade. Usapho luthi liyakwamkela ukuhambela kukamphathiswa kodwa basame bemi besithi bafuna ubulungiswa benziwe. All they do is to come and promise that and that. We're going to make an arrest. We're on the solid ground and whatnot. That's all they doing. Cele utsale ngendlebe ikumkani abathembu ngendetha zayo ezityholwa ngokuba zirhuqisa umrhaji zikwaphembelela udutshe esidlangalaleni. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha.